À mon mariage. Mon père m'a murmuré, essaie de ne pas tout gâcher comme d'habitude. Ces mots glissaient comme un poison dans l'oreille d'un fils qui croyait enfin renaître. Ont allumé en moi une flamme que je n'ai pas éteinte. J'ai souri à ma fiancée. Levé mon verre au toast familial. Mais dans l'ombre de la cathédrale de Provence. J'ai déjà juré de le détruire lui. Sa fortune bâtie sur mes ruines. Et l'héritage qu'il m'avait volé avant même ma naissance. Le soleil de midi frappait les pierres ocres de la petite église de Gordes. Perché comme un nid d'aigle sur les collines du Luberon. L'air embaumait le thym et la lavande. Ce parfum qui fait croire aux Provençaux que la vie est un tableau de Cézanne généreux. Coloré. Éternel. Mais pour moi. Ce jour-là. Tout n'était que façade. Ma robe de mariée au nom. Pardon. Celle d'Élise. Ma promise. Flottait comme un voile de soie blanche autour de ses hanches. Et ses yeux verts pétillaient sous le voile. Ignorant le venin qui coulait déjà dans mes veines. J'avais 32 ans. Et ce mariage était censé être ma rédemption. Après des années à ramasser les miettes de l'empire familial aux ces vignobles qui s'étendaient jusqu'à l'horizon. Produisant un rosé si célèbre qu'il arrosait les tables des présidents. J'étais enfin l'homme du jour. Élise. Avec son accent parisien chic et son job de galeriste à Avignon. Représentait le futur, une échappatoire à l'ombre de mon père. Henri Duval. Le patriarche impitoyable qui avait transformé notre domaine en un monopole vinicole impénétrable. Mais il y avait eu ce murmure. Juste avant la cérémonie. Dans la sacristie au mur tapissé de fresques jaunies. Alors que le prêtre ajustait son étole. Mon père. Avec son costume sur mesure taillé à Milan. S'était penché vers moi. Son haleine imprégnée de cognac matinal. Essaie de ne pas tout gâcher comme d'habitude ses yeux. Ses yeux gris acier qui avaient écrasé tant de concurrents. Me transperçaient sans une once de tendresse. Comme d'habitude. Ces mots résonnaient comme un écho de toutes les fois où il m'avait relégué au rang de raté, l'échec à l'école de commerce de Bordeaux. Le projet de cave que j'avais lancé à 25 ans et qu'il avait saboté en un claquement de doigts. Les nuits passées à supplier pour un regard approbateur. Je serrais les dents. Forçant un sourire. Bien sûr. Père. Ce jour est parfait. Ma voix était calme. Mais à l'intérieur. Quelque chose se brisait ou non. Se forgeait. Une lame aiguisée dans la forge de la haine. Élise m'attendait à l'hôtel. Radieuse. Entourée de nos amis parisiens descendus en jet privé. Ma mère. Sophie. Veuve depuis 10 ans mais toujours accrochée à l'illusion du veuvage glorieux. Essuyait une larme factice. Et mon frère cadet. Laurent. Ce golden boy de 28 ans qui gérait déjà les exportations vers l'Asie. Me tapotait l'épaule avec une fraternité feinte. Félicitations. Frangin. T'as enfin réussi quelque chose. La messe s'étira en un rituel interminable, les vœux échangés sous les vitraux qui filtraient la lumière en éclats rubis et saphirs. Le baiser qui scella notre union devant Dieu et une centaine d'invités triés sur le volet. Puis, le banquet dans les jardins du domaine. Les tables ployées sous les plateaux d'huîtres de Bouzigues. Les fromages de chèvre frais. Bien sûr. Nos vins, le blanc sec qui chatouille la langue comme un secret bien gardé. Le rouge corsé qui vous enivre d'un seul verre. Les rires fusaient. Les toasts s'enchaînaient. Élise dansait avec mon père. Sa main dans la sienne. Et je les observais depuis la terrasse. Un verre à la main. Sentant la rage monter comme une marée. Pourquoi ce murmure? Pourquoi maintenant? Au moment où je croyais avoir gagné? Les souvenirs affluaient. Impitoyables. Enfant?
J'avais grandi dans l'ombre de ce château restauré au XVIIIe siècle. Avec ses caves voûtées où l'on stockait des millésimes qui valaient plus que ma vie entière. Mon père. Veuf trop tôt après un accident de voiture qui avait emporté ma mère dans une nuit pluvieuse sur la route de Marseille. S'était reconstruit en tyran. Il m'avait élevé à coups de critiques, tu n'as pas l'étoffe. Julien. Laurent. Lui. Oui. Laurent. Le préféré. Le fils prodige qui avait étudié à HEC et négocié des contrats avec les Chinois comme s'il marchandait des figues au marché. Moi, j'avais tenté de tracer mon chemin. À 20 ans, j'avais planté une parcelle expérimentale de Syrah bio, rêvant d'un vin naturel qui défierait les conventions du domaine. Mon père l'avait rasé en une nuit, arguant que les caprices ne paient pas les factures. Puis, l'humiliation suprême, à 27 ans. Quand j'avais découvert qu'il avait falsifié des documents pour me priver de ma part d'héritage. L'alléguant à Laurent sous prétexte de compétence. J'avais porté plainte. Mais les avocats du domaine grassement payés avaient étouffé l'affaire. C'est pour ton bien. Fiston, m'avait-il dit. Un cigare aux lèvres. Pour mon bien. Ce soir-là. Après le gâteau, une pièce montée haute comme un homme. Ornée de fleurs comestibles. Élise et moi nous éclipsâmes dans nos appartements au cœur du château. La chambre. Avec son lit à baldaquin et ses draps en lin égyptien. Sentait le jasmin. Elle se déshabilla lentement. Sa peau pâle luisant sous la lampe tamisée. Et murmura, c'était magique. Julien. Ta famille est intense. Intense. Le mot me fit rire. Un rire amer qui la fit froncer les sourcils. Je la pris dans mes bras. Mais mon esprit vagabondait déjà. Le murmure de mon père tournait en boucle, alimentant un feu que je ne pouvais plus ignorer. Au milieu de la nuit, alors qu'Élise dormait, je me levai et descendis aux caves. L'air y était frais, chargé d'humidité et d'arômes de tanin. J'ouvris une bouteille de notre cuvée Prestige. Un 2010 millésimé qui valait des milliers d'euros. Je bus au goulot, sentant le vin couler comme du sang. Et là, dans l'obscurité seulement percée par une ampoule nue, je pris ma décision. La vengeance ne serait pas un éclat de colère. Un scandale public. Non. Elle serait lente. Méthodique. Comme un vin qui mûrit en fût de chêne neuf. Je détruirais l'empire de mon père. Brique par brique. En utilisant ses propres armes, la ruse. L'argent. Et cette loyauté familiale qu'il avait piétinée. Le lendemain matin. Le domaine bruissait encore des échos de la fête. Les domestiques rangeaient les tentes blanches. Les invités repartaient vers Paris ou Nice en convoi de Mercedes. Mon père m'appela dans son bureau. Une pièce au mur lambrissé de noyer. Dominée par un portrait de lui jeune. Conquérant. Bien joué. Fiston. Élise est un bon choix. Elle stabilisera ton tempérament. Il rit. Ce rire guttural qui me hérissait. Je hochai la tête, feignant la gratitude. Merci, père. J'ai une idée pour booster les exportations. Quelque chose de radical. Il haussa un sourcil. Intrigué malgré lui. Parle. Et je parlais. Pas de la vengeance? Bien sûr. D'un partenariat fictif avec un importateur chinois. Une arnaque que je mettrais en place pour détourner des fonds. Les premières graines étaient semées. En sortant, je croisai Laurent dans le couloir. Son téléphone collé à l'oreille. Négociant un lot de barriques. Et
Frangin. On déjeune ensemble plus tard? Son sourire était franc. Ou du moins il le paraissait. Je déclinai poliment. Déjà? Je le voyais comme un pion sur l'échiquier. Les semaines suivantes furent un tourbillon. Élise et moi nous installâmes dans une bastide restaurée à Beaugneux. À 20 minutes du domaine. Elle décorait avec des toiles abstraites de jeunes artistes avignonnais. Tandis que je passais mes journées à travailler en réalité. À tisser ma toile. J'avais engagé un hacker discret. Un ancien condisciple de l'X. Qui fouillait les comptes du domaine. Les premiers secrets émergèrent, des pots de vin versés à des inspecteurs pour contourner les normes bio. Des factures gonflées pour les fournisseurs italiens. Rien de mortel. Mais assez pour fissurer la façade impeccable d'Henri Duval. Pourtant. La nuit. Le doute me rongeait. Étais-je vraiment ce monstre que mon père avait créé? Élise le sentait, elle me touchait le front. Murmurant, « Qu'est-ce qui te tracasse? Mon amour? Je mentais? Bien sûr. Juste le poids de la famille. Mais la flamme grandissait. Un soir, lors d'un dîner chez mes parents, mon père leva son verre à Julien, qui enfin trouve sa place. Les rires fusèrent. Je bus. Et dans ce vin, je goûtais déjà l'amertume de leur chute. Les vendanges approchaient. Cette période sacrée en Provence où le domaine Duval s'éveillait comme une bête affamée. Les tracteurs ronronnaient dans les vignes. Les cueilleurs ou une armée de saisonniers venus du Maroc ou d'Espagne courbaient l'échine sous le soleil implacable. J'avais toujours aimé ce rituel, l'odeur de la terre remuée. Le craquement des grappes sous les doigts. Ce sentiment primal de récolte. Mais cette année, je le voyais autrement. Chaque botte de raisin était une opportunité. Un levier pour faire basculer l'équilibre. Mon plan se précisait. Le partenariat chinois n'était qu'un leurre. Une diversion pour masquer des transferts subtils vers un compte offshore à Genève. J'avais convaincu mon père en lui présentant des projections falsifiées, des millions en perspective. Un contrat qui propulserait notre rosée sur les marchés de Shanghai. C'est risqué. Julien avait-il grogné. Mais ses yeux brillaient d'avidité. Il signa. Scellant son propre piège. Laurent. Quant à lui, supervisait les opérations sur place. Inconscient que je l'avais déjà impliqué, des emails truqués où il m'approuvait les virements. Élise. Elle. Commençait à poser des questions. Nous dînions sur notre terrasse. Face aux collines qui rougissaient au crépuscule. Un plateau de tapenade et d'olives noires entre nous. Tu passes trop de temps au domaine. Chérie. Et ses appels nocturnes, sa main sur la mienne était chaude. Suppliante. Je l'embrassai. Distrayant son inquiétude avec des promesses, un voyage à Paris. Une galerie pour exposer ses coups de cœur. Mais la culpabilité me taraudait. Elle était mon encre. La seule pureté dans ce marécage familial. Si elle savait non. Elle ne saurait jamais. Un après-midi. Alors que je roulais vers le domaine en ma vieille Citroën DS, un vestige des années 70 que j'avais restauré moi-même. Mon téléphone sonna. C'était Marc. Le hacker. J'ai du lourd. Julien. Des transferts vers un compte au nom de ta mère? Je freinai sec sur la route sinueuse bordée de cyprès. Ma mère? Sophie? Celle qui passait ses journées à broder des nappes provençales et à siroter du pastis en relisant Proust? Explique. Sa voix crachotait à travers le haut-parleur, des paiements occultes à un notaire parisien. Datant de l'accident qui avait tué mon père, non. Qui avait tué mon oncle? Le frère de mon père. Dans la voiture avec elle. L'accident.
Soudain, les pièces s'assemblaient. J'arrivais au domaine en sueur, le cœur battant. Mon père était dans les cuves, supervisant le pressurage. Je l'observais de loin, sa silhouette trapue. Ses mains noueuses tachées de jus de raisin. Commandant les ouvriers d'une voix tonitruante. Laurent était à ses côtés, notant frénétiquement sur une tablette. Frère et père, unis dans leur conquête. Je m'approchai, feignant l'enthousiasme. Père. Les Chinois ont répondu. Ils veulent doubler la commande. Il tapa dans son dos. Un rare geste d'affection. Parfait. On fête ça ce soir. Le dîner familial eut lieu dans la grande salle à manger. Sous un lustre en cristal qui jetait des reflets comme des éclats de diamants. Ma mère présidait. Élégante dans sa robe en lin bleu. Ses cheveux grisonnants relevés en chignon. Elle servit l'entrée, une salade de tomates du jardin. Assaisonnée d'huile d'olive de nos presses. À la famille, trinquait-elle. Ses yeux évitant les miens. Je bus. Mais mon esprit bouillonnait. Marc avait envoyé les preuves, des faux témoignages. Un rapport d'expertise trafiqué. L'accident n'en était pas un. Ma mère avait conduit. Ivre de jalousie mon oncle. Son amant secret. Mon père avait couvert. Payant le silence. Et en échange. S'était emparé du domaine entier. Reléguant l'héritage de mon oncle à néant. Moi. Fils bâtard potentiel? Non. Mais orphelin d'un secret. La rage me submergea. Mais je la contins. La modelant en arme. Mère? Racontez-moi l'accident. Encore une fois. Elle pâlit. Sa fourchette suspendue. Oh. Julien. Ce n'est pas le moment où mon père intervint, laisse. C'est du passé. Mais Laurent. Curieux. Insista. Et elle craqua. Les mots sortant en torrent, la pluie. La dispute. Le virage fatal. Pas un mot sur l'amant. Sur les amants. Je souris intérieurement. Le lendemain. J'envoyai les documents à un journaliste de Libération. Anonymement. Pas tout. Juste assez pour planter le doute. Les jours suivants. Le domaine vibrait d'une tension sourde. Les vendanges battaient leur plein, des paniers emplis de raisins noirs et dorés. Transportés vers les cuves où l'on foulait le mou à la main. Comme au temps des Romains. Je participais. Les jambes plongées dans le jus poisseux. Riant avec les saisonniers autour d'un feu de camp. Mais la nuit. Seul dans mon bureau improvisé. Je tissais la suite. Un audit interne falsifié. Accusant Laurent de détournement mineur. Mon frère. Ce pur produit de l'élite française. Commença à douter. Julien. Tu as vu les comptes? Il y a des anomalies. Je haussai les épaules, peut-être un bug. Père gère ça. Élise rentra un soir de Paris. Les bras chargés de catalogues d'art. Regarde. Chérie. Une expo sur les impressionnistes provençaux. Ça pourrait inspirer une étiquette pour ton vin. Son enthousiasme me transperça. Je l'attirai contre moi. Inhalant son parfum de lavande. Tu es ma muse. Mais quand elle s'endormit, je me connectai à nouveau. Le transfert vers Genève atteignait les 200 000 €. Petit à petit. L'empire saignait. Puis. Le premier coup porta. L'article parut un mardi matin. Discret mais vénéneux, le domaine du Val, un passé trouble dans l'ombre des vignes. Il évoquait l'accident.
Sans nommer. Mais avec des détails qui firent tiquer les investisseurs. Mon père appela une réunion d'urgence. Dans le bureau. L'atmosphère était électrique. Qui a balancé ça, gronda Théil. Le visage congestionné. Laurent blêmit, père. Et si c'était lié aux audits? Les yeux de mon père se posèrent sur moi. Suspicieux. Julien. Tu es sûr de ton partenariat chinois? Je feignis l'innocence. Absolument. C'est une coïncidence. Mais intérieurement, je jubilais. La fissure s'élargissait. Ma mère, effondrée dans sa chambre, m'appela ce soir-là. Julien. Mon chéri, c'est vrai. Pour l'accident? Sa voix tremblait. Brisée. Je la consolais. Mais mes mots étaient du miel empoisonné, le passé nous rattrape toujours. Mère. Mieux vaut l'affronter. Elle raccrocha en sanglots. Le lendemain. Les actions du domaine chutèrent de 5% à la bourse de Paris. La vengeance prenait corps. Mais le prix montait. Élise me confronta un soir. Après avoir lu l'article. C'est ta famille. Julien. Comment peux-tu rester silencieux? Je la serrai contre moi. Murmurant des excuses. Mais dans le noir. Je sentais le gouffre s'ouvrir. Étais-je en train de tout gâcher? Comme il l'avait dit? Non. C'était lui qui avait commencé. L'automne s'installa sur le Luberon comme un manteau de brume, enveloppant les vignes dénudées d'une humidité qui collait à la peau. Les feuilles jaunissaient, craquaient sous les pas. Et l'air portait l'odeur terreuse des fermentations en cuve. Le domaine, autrefois un joyau scintillant, montrait ses premières rides, des factures impayées aux fournisseurs. Des rumeurs qui filtraient jusqu'aux foires aux vins de Paris. Mon père. Ce colosse qui avait dompté les marchés internationaux. Commençait à chanceler. Il passait des nuits blanches dans son bureau. Entouré de piles de rapports. Son cigare éteint entre les doigts. Je jouais mon rôle à la perfection, le fils dévoué. Proposant des solutions mirifiques. Père. Et si on lançait une édition limitée? Un vin infusé d'épices orientales. Pour séduire les Asiatiques. Il agrippa l'idée comme un naufragé une planche. Ignorant que c'était une nouvelle couche de mon piège. J'avais déjà contacté un faussaire à Lyon, un artisan du noir marché des alcools pour produire des lots expérimentaux frelatés. Destinés à empoisonner la réputation. Pas littéralement toxique. Non, juste imparfait. Avec un arrière-goût chimique qui ferait fuir les critiques. Laurent. Lui. Sombrait. Les audits que j'avais manipulés le désignaient comme bouc émissaire, des erreurs dans les déclarations fiscales. Des contrats mal négociés. Il me confronta un après-midi dans les chais. Où l'on embouteillait le nouveau millésime. Les machines bourdonnaient. Crachant des capsules dorées sur les goulots. Julien. C'est toi. Hein. Tu me sabotes pour prendre ma place. Ses yeux. Injectés de sang. Me défiaient. Je ris. Un rire franc et cruel. Paranoïaque. Frangin. Père te protège toujours. Mais il n'y croyait plus. Cette nuit-là. Il but trop. Et le lendemain. Une dispute éclata au petit déjeuner, assiette de confiture de figues et croissants frais. Mais l'ambiance glaciale. Tu es faible. Laurent, hurla mon père. Pour la première fois. Le préféré était écorché. Ma mère, elle, se tairait. L'article avait rouvert les plaies, des appels de journalistes.
Des regards en coin au marché de Gordes. Elle m'évita pendant des jours. Puis craqua lors d'une promenade dans les oliveraies. Les arbres centenaires, tordus comme des suppliciés, nous entouraient. Julien. J'ai tout avoué à ton père. Il y a des années. Il m'a pardonné. Mais l'oncle? C'était plus qu'un frère. Ces mots tombèrent comme des olives mûres. Amant. Le secret était un inceste moral. Une trahison qui avait scellé notre malédiction familiale. Je la pris dans mes bras, feignant la compassion. C'était il y a longtemps. Mère. Mais les mensonges pourrissent tout. Elle pleura. Et je sentis une pointe de remords fugace. Vite étouffée par la flamme. Élise. Mon phare vacillant pressentait le chaos. Nous passions les week-ends à Avignon, visitant le palais des papes. Main dans la main sur les remparts où le Rhône scintillait comme un serpent d'argent. Rentrons à Paris. Julien. Laisse le domaine au loup. Sa voix était un appel. Mais je résistais. La vengeance était une addiction. Un vin capiteux qui m'enivrait plus que n'importe quel millésime. Pourtant. Une nuit. Après l'amour, ses gémissements étouffés dans les coussins de notre Bastide. Elle murmura, j'ai vu tes emails. Les transferts, qu'est-ce que tu fais? Le monde s'arrêta. Je me redressai. Le cœur en vrac. Élise. C'est pour nous. Pour nous libérer. Elle se recula. Blessée. Libérée? Tu te perds? Julien. Le lendemain. Les ennuis s'accumulèrent. Un lot du nouveau vin oriental fut testé par un sommelier de Michelin, note catastrophique. Suspicion d'additifs illégaux. Les commandes chinoises fictives. Bien sûr furent annulées. Et les fonds gelés. Mon père convoqua une crise dans la salle du conseil. Avec ses cartes murales des vignobles mondiaux. Il tempêta, quelqu'un nous sabote. Julien. Tes idées foireuses, je baissai les yeux. Masquant mon triomphe. Laurent. Accusé. Parti en claquant la porte. Direction un bar apte pour noyer sa rage dans du pastis. Seul avec mon père. Je glissais, et si c'était interne? Quelqu'un de proche. Ses yeux s'étrécirent. Toi. Je ris. Jamais. Je suis ton sang. Mais le doute s'installa. Comme un ver dans le raisin. Les semaines suivantes furent un balai macabre. Je détournai plus, 500 000 € vers Genève. Investi dans une petite cave rivale à Châteauneuf-du-Pape. Sous un nom d'emprunt. Mon oncle, mort, avait un fils illégitime, un cousin éloigné que j'avais retrouvé via des registres paroissiaux. Je l'avais contacté. Un garagiste bourru de Marseille. Et lui avait offert une part, revenons sur nos droits. La tension culmina lors de la fête des vendanges. Une tradition du domaine, feu de joie. Danse folklorique. Barriques éventrées pour un vin nouveau. Les invités affluaient le notable d'Aix. Œnologue parisien. Mon père présidait. Mais son sourire était forcé. Élise. À mes côtés en robe fleurie. Serrait ma main trop fort. Finis ça. Julien. Avant qu'il ne soit trop tard. Mais le vin coulait. Et avec lui. Mon audace. J'approchai Laurent. Ivre. Près du feu crépitant. Frangin. Père te jette. Joins-toi à moi. Il me frappa. Un coup maladroit qui me fit saigner la lèvre. Traître, hurla-t-il.
Les invités se turent. Mon père intervint, séparant les fils comme des chiens. Cette nuit-là, seul dans les ruines de la fête aux bouteilles vides, cendres froides, je touchais le fond. La vengeance m'avait isolé, Élise distante. Ma mère recluse. Laurent en fuite vers Paris. Mon père, dans un appel nocturne, murmura, « Tu gâches tout. Julien. » Comme prévu. Ces mots, écho du mariage, ravivèrent la flamme. Non. C'était le début de la fin pour lui. Pourtant, le remords grandit. Le lendemain, je rendis visite à ma mère. Elle tricotait dans le salon, face à la cheminée où crépitait un feu de sarment. Julien. Arrête. Pour Élise. Je m'agenouillai, la tête sur ses genoux. C'est pour réparer. Mère. Vos mensonges m'ont brisé. Elle caressa mes cheveux. Larmes aux yeux. Nous t'avons tous brisé. Mais la haine elle te consumera. Je partis, le cœur lourd. De retour à la Bastide. Élise m'attendait, valise en main. Je pars. Julien. Reviens-moi quand tu seras toi-même. Son baiser d'adieu fut un poignard. Seul. Je bus jusqu'à l'aube. Le Luberon enveloppé de brouillard comme mon âme. La vengeance avançait. Mais à quel prix? L'hiver mordit le Luberon avec une férocité inhabituelle, transformant les vignes en squelettes gelés. Les routes en rubans glissants de verglas. Le domaine du Val, jadis un phare de prospérité, sombrait dans l'isolement, les commandes tarissaient. Les banques resserraient les taux des prêts. Mon père, acculé, vendit une parcelle périphérique à un promoteur italien, un sacrilège pour un homme qui avait juré de préserver l'intégrité des terres familiales. J'observais de loin, depuis ma Bastide vide, où l'écho de l'absence d'Élise résonnait comme un glas. Elle m'avait laissé une lettre, « Tu choisis la guerre. Julien. » Moi. Je choisis la vie. Paris l'avait rappelé. Sa galerie en effervescence avec une expo sur Matisse. Je n'appelais pas « la fierté » ou la honte me retenait. Au lieu de cela, je plongeais plus profond dans l'abîme. Les transferts à Genève atteignaient le million, canalisés vers ma cave rivale, que j'avais nommée les ombres du Luberon, un clin d'œil ironique à l'héritage volé. Mon cousin Raoul, l'illégitime de l'oncle, gérait les opérations, un gaillard taillé dans le granit marseillais, avec des tatouages de marin et un rire tonitruant. « T'es un Duval pur jus. Toi, me dit-il lors de notre première rencontre, dans un bistrot enfumé du Vieux-Port. On va leur faire ravaler leur arrogance. » La phase suivante de la vengeance fut chirurgicale. J'infiltrai le conseil d'administration, ces vieillards d'Aix-en-Provence qui siégeaient comme des cardinaux dans une crypte lambrissée. Via Marc, le hacker. Je plantais des preuves numériques, des emails forgés montrant mon père en train de blanchir via des paradis fiscaux. L'info fuitait lors d'une réunion tendue, sous des plafonds voûtés où pendaient des lustres en fer forgé. Henri. C'est intolérable, s'exclama le doyen. Un ancien sénateur au visage ridé comme une figue sèche. Mon père nia, livide. Mais les murmures enflèrent. Résultat, une enquête interne. Et son pouvoir érodé. Laurent revint, brisé. Il débarqua à la Bastide un soir de tempête, trempé jusqu'aux os. Une bouteille de whisky à la main. Père me soupçonne. Julien.
De tout. Nous bûmes face à la cheminée. Les flammes dansant sur nos visages comme des démons. Pour la première fois. Je vis l'homme derrière le rival, un garçon terrifié. Moulé par les attentes paternelles. J'ai toujours voulu te ressembler. Tu sais, avoua-t-il. Les yeux rougis. Le fils rebelle. Libre. Je faillis craquer. Lui tendre la main. Au lieu de cela. Je glissai, rejoins-moi. On peut tout reprendre. Il hésita. Puis secoua la tête. T'es empoisonné. Frangin. Il partit au matin. Direction un stage de désintox à Lyon. Un pion de moins. Ma mère, elle, s'effondrait. Je la trouvai un après-midi dans la chapelle du domaine. Agenouillée devant un autel orné de cierges vacillants. Prie pour nous. Julien, murmura-t-elle. Ses mains tremblaient sur son rosaire. Je m'agenouillai à ses côtés. L'odeur de cire et d'encens emplissant l'air. Dieu pardonne-t-il les vengeances? Mère? Elle pleura. Il pardonne l'amour. Pas la haine. Ces mots me hantèrent. Mais je les repoussai. Le soir, je dînais seul avec mon père. Un rituel forcé. La table était dressée pour 2, gigots d'agneau rôtis. Pommes de terre sarladaises. Un côte du Rhône qui masquait à peine l'amertume. Julien. Aide-moi, implora-t-il. Sa voix rauque. Le domaine coule. Je hochai la tête. Je gère les finances maintenant. Père. Faites-moi confiance. C'était le coup de grâce. Avec procuration. Je liquidai des actifs, une collection de tableaux anciens. Départ dans une distillerie de cognac. Les fonds alimentaires, les ombres. Qui lançait son premier vin, un rouge puissant. Bio. Acclamé par les critiques de Decanter. Ironie, il se vendait mieux que les nôtres. Étiqueté du sang des collines oubliées. Raoul riait au téléphone, il morde à l'hameçon. Cousin. Mais le vide grandissait. Sans Élise. La Bastide était un mausolée, meuble couvert de poussière. Lit froid. Je rêvais d'elle au rire dans les marchés d'îles sur la Sorgue. Ses doigts effleurant les cordes d'une guitare provençale. Un soir, ivre de solitude. J'appelais. Reviens, suppliai-je. Sa voix. Distante, finis ta guerre. Julien. Ou perds-moi pour de bon. Le déclic. Était-ce la vengeance qui me définissait? Ou l'amour? Je raccrochai. Le cœur en lambeaux. Le scandale éclata au printemps. Quand les premières pousses verdoyèrent les vignes. L'enquête fiscale frappa, perquisition au domaine. Agents en costume sombre fouillant les caves. Emportant des cartons de documents. Mon père. Arrêté pour questioning. Passa la nuit au commissariat d'Apt. Les journaux titraient « L'Empire du Val en péril, fraude et secrets familiaux ». Laurent. De retour, me confronta arme au poing à un vieux fusil de chasse trouvé dans les greniers. « C'est toi. À vous, hurla-t-il dans la cour. Sous un ciel plombé. Je ne bronchais pas. Pose ça. Frangin. Père nous a tous trahis. Il tira dans l'air. Un coup de tonnerre. Puis s'effondra en sanglots. Ma mère fit une tentative de suicide, des pilules avalées avec du vin. Trouvées par une bonne. À l'hôpital de Cavaillon. Je veillais. Tenant sa main frêle. Pourquoi? Julien, murmura-t-elle en se réveillant.
Pour la justice, répondis-je. Mais ma voix tremblait. Le remords? Ce ver insidieux rongeait tout. Pourtant, je persistais. Avec les fonds détournés, les ombres racheta une hypothèque sur le domaine du Val. Mon père, libéré sous caution, me convoqua, tu m'as eu. Fiston. Mais à quel prix? Ses yeux, brisés, reflétaient les miens. Pour la première fois, je vis l'homme, un vieillard usé par ses propres démons. Le prix de la vérité, dis-je. Il rit. Amer. La vérité? C'est un poison. Élise revint. Un soir de pluie battante. Elle frappa à la porte. Trempée. Ses yeux verts comme des émeraudes dans la tempête. J'ai lu les journaux. C'est fini? Je l'attirai inside. Nos corps se mêlant dans un désespoir fiévreux. Presque, murmurai-je. Mais le presque pesait comme une enclume. L'été revint sur le Luberon. Torride et impitoyable. Faisant gonfler les grappes comme des veines prêtes à éclater. Le domaine du Val n'était plus qu'une coquille, vigne négligée. Cuve rouillée. Employé parti pour des jobs plus stables à Orange ou Carpentras. Mon père errait comme un fantôme. Sa silhouette voûtée se découpant contre les couchers de soleil sanglants. Il avait perdu 30 kilos. Son costume flottant comme un suaire. Les rumeurs couraient, faillite imminente. Vente forcée à un conglomérat belge. J'avais gagné. En apparence. Les ombres du Luberon prospéraient, dégustation privée dans des bastides chics. Partenariat avec des chefs étoilés de Paris. Un label bio qui attirait les bobos en Vespa. Raoul et moi fêtions ça dans un café de Gordes. Arrosant nos verres de notre cuvée phare. À la chute des tyrans, trinquait-il. Son accent marseillais roulant comme les vagues. Mais mon triomphe était cendreux. Élise vivait avec moi à la Bastide. Mais nos nuits étaient hantées, elle se tournait et se retournait. Murmurant dans son sommeil. Arrête de te noyer. Julien. Laurent avait fui en Australie. Un billet payé par un ami d'HEC. Fuyant les dettes et les regrets. Il m'envoya une carte postale, un kangourou sous un ciel bleu. Avec ces mots, tu as gagné la bataille. Pas la guerre. Réfléchis. Je la brûlai dans le jardin. Mais les cendres volèrent comme des accusations. Ma mère, sortie de l'hôpital, s'était retirée dans un couvent près d'Avignon, priant pour l'absolution. Ces lettres étaient des suppliques, le pardon est une vigne qui repousse. Mon fils, laisse-la pousser. Le climax survint lors de l'Assemblée générale des créanciers. Dans la mairie de Gordes, une salle aux murs de pierre blonde, ornée de portraits de mères austères. Mon père présidait. Ou du moins tentait, voix chevrotante. Dossier en main. J'étais là. En observateur silencieux. Élise à mes côtés. Sa main serrant la mienne comme un talisman. Les avocats belges. Froids comme des lames. Proposaient une OPA hostile. Le domaine est irrécupérable, déclara leur leader. Un flamand au crâne lisse. Mon père implora, c'est mon sang. Mais taire. C'est alors que je me levai. Messieurs. J'ai une offre. Les têtes se tournèrent. J'annonçai l'achat via les ombres. Couvrant les dettes avec les fonds détournés au blanchi en investissement légitime. Le domaine sauvé. Mais sous mon contrôle. Mon père me fixa. Incrédule. Toi. Je hochai la tête. Pour l'héritage. Père. Le vrai.
Les signatures s'enchaînèrent. Un balai de stylos sur papier ciré. Dehors. Le soleil cognait. Et Élise murmura, c'est fini? Oui, mentis-je. Mais la victoire était pyrrhique. Ce soir-là. Au domaine désormais mien. Je conviai mon père à un dîner privé. Les tables dressées dans les jardins. Sous des guirlandes de lumière. Avec un orchestre de crécelles provençales. Il vint. Usé. Vêtu d'un vieux gilet de laine. Nous bûmes notre ancien prestige. Le 2010. Dont il ne restait que quelques bouteilles. Pourquoi? Julien, demanda-t-il enfin. Le vin tachant ses lèvres. Je posai mon verre. Ton murmure. Au mariage. Ne gâche pas tout. Tu m'as gâché avant. Il raconta. Dans un flot de confessions, l'accident. Couvert pour protéger ma mère. Mais aussi pour s'emparer du domaine de son frère. Plus fertile. J'étais ambitieux. Fiston. Pour vous élever. Ambitieux. Le mot sonnait faux. Tu nous as brisés, dis-je. Il pleura. Pour la première fois de ma vie. Pardonne-moi. Je ne pus. Pas encore. Élise me quitta à nouveau. 2 jours plus tard. Tu as sauvé le domaine. Mais perdu ton âme, dit-elle. Valise en main. Paris l'appelait. Une expo solo. Je ne la retins pas, la porte claqua comme un couperet. Seul. Je marchais dans les vignes. Les pieds nus dans la terre chaude. Les grappes pendaient. Lourdes de promesses. La vengeance accomplie. Que restait-il? Un empire creux. Une famille en ruine. Pourtant. Un germe naquit. J'appelai Laurent, reviens. On reconstruit ensemble. Il hésita. Puis accepta. Ma mère sortit du couvent pour un thé, le pardon commence par soi. Et mon père il resta. Jardinier anonyme. Taillant les sarments comme pénitence. Mais la nuit. Le murmure persistait. Étais-je le monstre? Ou le sauveur? Le Luberon. Indifférent. Fleurissait. Les saisons tournèrent. Implacable. Et le domaine renaquit sous mon règne ou du moins. Une version édulcorée. Les vignes. Taillées avec soin par une équipe renouvelée. Portèrent des fruits exceptionnels cette année-là, un millésime 2026 salué par les guides comme la résurrection du Luberon. Raoul gérait les ventes. Son énergie brute contrastant avec ma fatigue chronique. Laurent revint. Sobre. Et nous travaillâmes côte à côte, lui aux exportations. Moi aux innovations des vins naturels. Sans sulfite. Qui séduisirent les palais exigeants de Tokyo et New York. Mon père s'effaça progressivement. Il vivait dans une dépendance du château. Cultivant un potager modeste, tomates cerises. Herbes aromatiques. Offertes aux cuisiniers du domaine. Nous dînions ensemble parfois. Silencieux. Autour d'une soupe de pistou fumante. J'ai gâché ta jeunesse, admit-il un soir. Sous les étoiles provençales qui perçaient le voile de la nuit. Je hochai la tête. Et j'ai gâché la mienne en te haïssant. Le pardon n'était pas un éclat. Mais une érosion lente. Comme le Mistral usant les rochers. Ma mère revint. Fragile mais apaisée. Brodant des étiquettes pour nos bouteilles au motif de lavande et de soleil. Symbole de renaissance. Dieu est dans les détails, disait-elle. Ses doigts agiles dansant sur le lin. Elle et mon père se réconcilièrent dans une messe privée.
leurs mains jointes comme deux vignes entrelacées. Moi, spectateur distant, sentis une paix précaire s'installer. Élisa. Élise. Elle exposa à Paris. Son succès éclatant dans les colonnes du Monde. Je l'appelai après le vernissage. Feignant la nonchalance. Félicitations. Ton Matisse imaginaire a conquis la capitale. Elle rit. Ce rire qui m'avait ensorcelé à Gordes. Et toi? Seigneur des vignes? Nous parlâmes des heures. Des souvenirs, nos premiers baisers sous les platanes d'Avignon. Les nuits d'amour parfumées au thym. Reviens, dis-je enfin. Silence. Puis, bientôt. Elle revint en automne. Quand les feuilles rougirent comme du vin jeune. Nous marchâmes dans les vignes. Sa main dans la mienne. Le soleil filtrant à travers les sarments. Tu as changé, murmura-t-elle. Ou peut-être que je te vois enfin. Nous nous mariâmes à nouveau au nom. Pas vraiment, une cérémonie intime dans la chapelle. Juste nous. La famille ressoudée. Et un prêtre bienveillant. Pas de murmures venimeux cette fois, seulement des vœux sincères. Échangés sous les vitraux qui dansaient de lumière. Le domaine prospéra. Mais je le transformai, ouverture aux locaux. Stage pour jeunes vignerons. Un musée des millésimes avec des hologrammes narrant l'histoire la vraie. Avec ses ombres. Les ombres fusionna avec Duval. Un nom hybride, Duval-Ombre. Symbole de lumière née des ténèbres. Raoul devint associé. Laurent directeur, mon père. Consultant honoraire. Souriait dans l'ombre. Pourtant. La psychologie de la vengeance laisse des cicatrices. Les nuits. Parfois. Le murmure revenait, ne gâche pas tout. Je me réveillais en sueur. Élise endormie à mes côtés. Et je descendais aux caves. Là. Dans l'humidité familière. Je buvais un verre de notre nouveau vin, un blanc frais. Aux notes de pêche et d'acacia. Il me rappelait que la vie. Comme le vin. Mûrit dans l'adversité. Un soir d'été. Lors d'une dégustation sous les étoiles. Mon père leva son verre, à Julien. Qui n'a rien gâché. Les rires fusèrent. Sincères. Élise. Enceinte de 6 mois. Posa une main sur son ventre. À l'avenir. Je bus. Sentant la boucle se boucler. La revanche n'était pas dans la destruction. Mais dans la reconstruction lente. Douloureuse. Mais réelle. Le Luberon. Éternel. Nous enveloppait de son manteau parfumé. J'avais été le fils brisé. Le vengeur impitoyable. L'héritier repentant. Et maintenant? Juste un homme. Taillant sa vigne. Un jour à la fois.